kuttu natosisengeng pulana. Mamuare'i pada engkaki patareng tana Wajo. Epanni sakke bulu nasakke tagi-tagi. Selleng mappakarajaku lao ri pappuangeng to malebbikkeng, ure karajana Dinas Pendidikan Kabupaten Wajo. Bicara Ugie ri tana Wajo. Selleng mappakarajaku lao ri sininna pappuangeng engkae pada tudang majjajareng. Upakalebbiki nasaba alebbiretta memeng. Upakarajaki nasaba arajatta memeng. De'gaga warekkada kaminang sukku ripoada iye essoe, iyanaritu sangadinna sukkuru marajaki lao ri sese akuasangenna Puang Allahu Ta'ala, lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya minringekki pole ri wanua mapettangnge manguju lao ri wanua matajangnge. Pappuangeng malebbikkeng. Gau-gau maeloe ripogau iyanaritu gau mammulanna pabbukka'na gau'e, iyare'ga pembukaan oleh protokol sesaat telah berlangsung. Gau maduanna, doa. Lao ri alena purae ripawarekkengngi jamang, tabe utampaini nasaba alebbiretta. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'mani anbiya'i, sayyidi rusulik sayyidina Muhammad wa ala jami'i ikhwanihi. Deppung dalanna iwe onrongnge. Iwatarakkai dua jari maddarari liolo mappeng di atas salat engke pura diakkeddekeng. Salam najina min dhulumati ilan nur jani mahzaba zahara minha wa ma batan. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa ja'alna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adampengi sinatakken. Ritampaini pada tudappai pappangolona jennangnge, iyare'ga laporan ketua panitia. Ritampaini iya ripawarekkengngie jamang. Selamat, Kiki, pada selamat. Terima kasih. Yang terhormat Bapak Bupati Wajo, seluruh sekolah Bugis Kabupaten Bone, Kabupaten Soppeng, dan Kabupaten Wajo. Dan peserta Festival Sempugi 2019. Pada hari ini kita bisa berkumpul di kawasan Attakae, khususnya di Aula Attakae ini pada tanggal 13 Juli. Afiat. Mudah-mudahan karena kegiatan ini kita mulai dari tanggal 13 Juli sampai tanggal 14 Juli 2011, di mana pada hari ini kita melakukan pembukaan sampai besok itu 14 Juli ada kegiatan yang sana. Festival Sempugi ini dilakukan oleh Bapak Doktor Haji Aji Padindang. Sebagai momen ini, mohon izin kepada Bapak Doktor Haji Aji Padindang untuk membawakan orasi budaya dan dilanjutkan peresmian kegiatan oleh Bapak Bupati Wajo. Ya, terima kasih, Pak. Di lembaga negara kita sekarang ini memang sudah terlalu macam-macam salam. Ya, kalau Bapak Ibu perhatikan, kepala negara, para pejabat negara, dan memang kami dihimbau sebagai pejabat negara itu membuat artian biasanya selamat siang, salam sejahtera, karena kita asumsikan ada non-muslim, tapi karena di ruangan ini tidak ada non-muslim, saya tidak usah pakai itu. Sudah Bapak tentu sering dengar Presiden salam dengan namo buddhaya. Maka di lembaga negara Republik Indonesia di DPD RI, kalau saya memberi laporan, menjawab oleh beberapa anggota DPD RI yang kebetulan berdarah Bugis, turunan Bugis. Pak Sekda, tolong terus gelorakan ini salam kita sebagai seorang Bugis yang artinya sama. Assalamualaikum juga selamat ki. Rasa hormat saya kepada pemerintah daerah Kabupaten Wajo yang dalam hal ini diwakili oleh Bapak Sekda hadir. Kalau kita tidak bisa lakukan itu, maka akhirnya terjadi Robert Wilson, sutradaranya I La Galigo, yang menjual kita punya cerita, dan dia hidup 15-17 tahun sekarang ini dengan timnya, dan datanglah kita ini membayar mahal-mahal, termasuk saya minggu lalu, Anjabu, bayarlah 850.000, 1,5 juta hanya untuk nonton budaya saya, adat saya, tapi seorang, orang apakah ini? Yang jelas orang Barat, ya, orang Amerika, ya, sutradara Hollywood yang menggarap dan menciptakan, kemudian dia punya hak pentas yang bernama pementasan I La Galigo. Kalau berdiri ini, maka perbanyak silaturahmi, banyak bertemu. Ya. Dan setiap pesta Bale dilaksanakan begini. Dan filosofinya, siapa yang keluar daripada aturan akan pasti akan celaka. Pasti cepat mati kalau. Jadi, karena artinya dalam kehidupan kita pasti ada tantangan. Ada tantangan. Tantangan itu kalau kita masih bisa melawan, maka bisa kita bertahan. Banyak silaturahmi, jangan keluar daripada aturan. Ya, karena kita berangkat dari mulai Indonesia, dan kita sehingga permainan ini hampir kita, jadi ini yang ada pemain ini dari yang paling banyak tunggu ya. Sawangpalu, Belawa, Gilireng, Tasitolu. Ini model lama ini, Pak. Kalau ini model baru ini. Tapi kan bentuknya sama di semua. Iya. Tapi model barunya sekarang, Pak. Dulu gasing tidak pakai besi. Jadi orang besi, Pak. Jadi apa, mainnya di tanah. Sekarang kalau tidak pakai besi, tidak bisa. Karena ada obeng tumbuh di Jadi sudah dimodern. Ripakkulingi paimeng makkedae, de'gaga warekkada kaminang malebbi ripoada, sangadinna sukkuru marajaki lao ri sese akuasangenna Puang Allahu Ta'ala. Natenria lupai topa mappassalama nennia mappasalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina wa ala sayyidina. Nabi iya minringekki pole ri wanua mapettangnge lao ri wanua matajang. Sining pappuangeng tomalebbikeng iya engkae pada tudang majjajareng. Pada upakalebbi manekki tu nasaba alebbiretta memeng. Pada upakaraja manekki tu nasaba arajatta memeng. Ipabbarugai pagelaranna seni budaya Bugis. Ripakalebbi nennia ripakaraja ri tanrena alebbirenna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masero sitinaja ripatarakka sukkuru tertinggal toparo riangka matti, insya Allah. Nennia passu'engngi ri rupa tauwe, agama sellengnge pole ri pattakapo'e. Sekolah Bugis Lantiringeng Totama Wajo, mappangolo silappa dua lappa warekkada. Pole Bone siba Soppeng. Sukku rennukku nasaba hadirketta ilalenna acara Sikola Bugis, Sikola Ogi Lantiringeng Totama. Jadi padindang engka ri alena disi-disi. Makkeda, termasuk aga tu ripakkoling anrena guling raena baru pemeng. Upakkoling pemeng bahwa sininna ero psikologie